Guys, jotono no phung kaham, ani channel lamsogo. Hwnkhe chwng tabuk hwnkhe reels video khainani bagwi nai phailaijak iko. Norok mo jaga comment khai sadi. Pura aswk khe tongthok jaga, mo pura aswk khe naithotok. Hwnkhe yang khe pai tongo bo hwnkhe reels video khainani bagwi nai. Rinai rok tongo. Pura mo aswk khe naithotok nahar pura haino. Oro reels video rok khaikhe naithogo hwnwi chwng oro phailaijak reels video khainani bagwi nai. Pura satung tungmani bagwi nai. Kolom twini bagwi nai. Pura dehra khaino chum khalamani thwikhe naithok haino pura kolom twini bagwi nai. Pura aswk khe tongthok, aswk khe tongthok oro pura. Mo tam hwn guys, norok comment khai sabaidi. Mo tam buphang. Pura aswk khe naithotok, aswk khe naithotok pura haino. Kuphur kuphur pura barwi tongo pura haino. Duita khaina. Pura chwla naithotok. Guys, pura oro tei kwbangma tula. Tula da, munsi mata mon bata mun. Nwng bo wngya da? Rwna bwswk naithotok pura. Hingke tai video khaina, video khaina kami norok manlai sio. Nwng tabuk hingke video khaibai kwbainai nogo phirogwi tonglai kongri rok twijak. Kamchwlwi change khai paikha genji. Tabuk nogo thangwi tonglai chwng. Video khai pailaikha. Wngkha ani haji kubui bokhorok sok lugui thangwi sio. Pura aswk satung tongma tini pura kolom suka. Thik ase video khlai maliya. To kosto mosto kwnwi khaina laikha, jon kwnwi, bwknai kwnwi. Jon kwnwi. Kolom kha, pura dip kin kiring phai ma hai kisa. Pura jaga aro pura tongthok wngwi tongo. Pura thas wng tongo aro video khaikhe. Ang bagwi aro khainani phaimani chwng. Je khainani chwng aro khatar para khai phaimani khai phaidi. Pura ayang smai pura naithotok wngwi tongkha, tabuk hwnkhe chwng mora kuchuk kana nai tonglaio. Hai pura bolong bolong chwng thanglai video khainani hinwi. Kuphung kuphung wisik laini mahai. Ar pura rajak bai khe, rajak bai khe. Kolom thwngya. Chwng hai riyok brum brum twi thanglaio. Video khainani hinwi reels khainani bagwi no. Hinkhe guys, ang orono ani video mwthak sinai, hinkhe norok ani video naithokjak kha hinkhe like, comment, share khaina ta pokdi, hinkhe jara subscribe khaiya rok subscribe khaidi, hinkhe jotono dipor kaham khe nong bai next video malaina jotono. Bye.